Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Mane, añí dahái, añí dahái, Sudanir fuain. Sai, añí dahái. Añí dahái, besi bad comment goró. Goró, bad comment goró. Añí Kuran Córif loi Sudanir fuain, tuáñrare uçí dahái. Hálar fua hála, añí ógile Mogor dáttu zaiyum, noóile Mogor dáttu zaiyum, Sudanir fuain ebarot. Goró. Bad comment hobar gorí farot, masudar fuain. Goró. Tuáñrar Kuran Córif loi añí hondilla gorí uçí dahái, masudar fuain. Tuáñrar mar de sudi, añí uçí dahái tuáñrar Kuran Córif. Añára besenir fuain. Gor, bad comment gor. Tuáñrar Kuran Córif ore añí hondilla gorí uçí dahái, hálar fua hálain. Kiyór no Sudanir fuain? Kiyór no? Kiyór no hoidde? No kela, mak kela, señla sodde ne? E hálar fua hálain, mak kela sodde. Tuáñrar bafaindore, tuáñrar bafaindore tuáñra mana gorí no faros? Masudar fuain. Hé? Tuáñrar bafaindore tuáñra mana gorí no faros? Hé? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó mor Rohingya baf bái maa boin, decót bidecót, zedún niki mor Rohingya ókkol asó, mor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Raitor 4 baijje. Tahajjud nomaz foitto uiththón de ére. Uggúa group or mazé download gorí sailum de héçe video bigan faiyum, 50 second ekkán video. Toi yíanor sombonde ekkán fura Rohingyar ekkán message dito sammor mui Rohingya hísafe. Aziya tarik óilde January 20 tarik, 1 mac, 2025, sombar. Toi mor báiyain, murubbi hozorot ól, Arkan zobinor hókdar ókkol, ei báiwa hon zagat, hon decót, ei báiwa hon decór mazé asé de, íba sailé Rohingyar dóilla lager. Kuranore beizzoti gorédde. Ei báiware zeddúror mazé lot fo onora, héddúror mazé hé decór governmentore etar zubanor video bigan loiyóre onora gosáito. Mor bái Rohomot de óito fare Malaysiar mazé óibo. Malaysiar mazé bout kisimor giyói de bosóror mazé onora deikkó. Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, añárar nobire yó golot hotá ókkol hoiyé. Héndilla bibinno aró hoiyé de yó tákibo. Ehón ei zalem ete Mogor mazé zat dibo bóli hoór, añárar eto boro faár edde doriyai no gosé de, Kuranore ete beizzoti gorédde báiyain. Ehón sukor faní rakí no farir. E Rohingya perecanir uore perecan, Allah ye añárare perecanittú dilottú uddár gorí felok. Toi eto boro Kuranore ete faár edde doriyai no gosé de, Kuranore ete beizzoti gorédde. Ó báiyain, ó báiyain, Rohingya báiyain, onora báfo, faár edde doriyai no gosé de héndilla Kuranore Allah ye añárare gosái de. Añára musolman, din Islam, añára Rohingya. Boro afsus, mor bái, ó mor bái, Kuranore beizzoti gorédde, mor bái Rohomot de. E Kuranor mazé Allah ye bekkún di féille, rizik, moot, hoiyat, bekkún Kuran ibár mazé diyé, Allah ye di féille. E Kuran ibár dhoore faárore gosáito sai Allah ye no gosé. Doriyare, doriyare gosáito saiyé, e Kuran ibá doriyaye juab diyé, mui no gosí balla. E Kuranore tui beizzoti goródde. E Kuranore beizzoti goródde. Añárar poigambor ókkolore basaiyé Allah ye, e Kuranor mazé asé, la ilaha إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Yunus foigambor basaiyé de. Tui aijja ei kuramore tui beizzoti goródde. Ei kuramore beizzoti goródde tui. Tui ei kuramore beizzoti goródde. Cottegom mazé aiyóre endilla beizzoti goródde. Endilla maiyafuain, Ruáingga maiyafuain Cottegom mazé aiyóre nas gan goródde. Allaré no dhoródde. Wallah, Allaré, Allah beci dure no. Sair dinna duniya yiánor mazé tuáñra honikka tái no faijjum añára tuáñra. Aiyacir mazé fori giyó goi. Allaré no dhorór. Moótor uzu kéyal no gorór. Kuramore beizzoti gorór. Eto boro kuram. Tore kurame ki goijjé? Tore kurame ki goijjé? E kuram tui alem ókkolottu fusár lo. Kuran edde hádisor mazé Allaye ki ki likké de yián. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam foriyóre sáhaba keram ókkole ki hoiyé de yián. Añárar nobi mirasdar ókkole ki hoiyé de yián, tui kuram miliyóre tui taráttu fusár lo. Aijja kuram ibá mazé, kuram ibá tore ki goijjé? E kuram iín Allar hókume añáráre basar de. Tui Talebanor uzu kéyal gor. Afganistanor Talebanor uzu kéyal gor tui. Munafek. Ei to pawar ola dece Rus, Amerika ye 40 bosór mula Afganistanor Talebanore engori maitto saiyé de. E Kuran sina basaiyóre juddo jahad goijjé de, Allaye basaiyé de, e dec tará loi faijjé. Tui aijja kuramore beizzoti goródde. Folostinor halot tui sa. 80 bosór ói giyói. Israile Folostinor añárar Mosjide Aksar, Allar Baitullare kobza gorí félaiye, beizzoti goródde. Allar mujahidin neeliyóre Kuranore sina bazaiyóre Allar zikir loiyóre e Israilore mariyóre jahannamot fosai dedde. Dekón de tui, kurame ki goré sa tui. Aijja ei kuramore tui beizzoti goródde. Akér tammaze Kotoror maze zaiyóre e Amerika óiti Israilor munafikka óiti nakottú thík diya foijjé, Kurane ki goré sas né tui Allar hókume. Aijja tui hé kuramore beizzoti goródde, uródde, Mogor maze zak dódde, Mogor maze, Mogor ere zak dódde. Ó báiyain, Ruáingga báiyain, onora gairot né niki e kuramore beizzoti goródde? Eé? E kuramolla bóli sukor faní zargói, añárattú e kuramore beizzoti goródde. Ó Ruáingga báiyain, ete óito fare Ruáingga óibo. Onora e tará zeddúr lot fai eddúror maze e decor hókumotor gosái do, e zalemore gosái do. Beci sukor faní zargói, beci ocánti ai zargói. E kuram, e kuram, Kuranor maze bekkún asé de noni. Kuran iri telawot goille suk Allaye no dekíle ibare abad Allaye pawar bediyóre Allaye kuramor horof hí fora bad de noni, e Allah noni añárar. E kuram noni, aijja e kuramore beizzoti goródde. E kuramore añárar, kuramore añárar doulotore beizzoti goródde. Ó Ruáingga baf ókkol, báiyain ókkol, brother ókkol. Ei zalem inore tuáñra zeddúr lot fai eddúror maze action lo, e decor kormidore gosái do. Í duniyar ore í zalem ókkol, dhoór dhoór zalem ókkol. E kuram, kuram, e Allar kuram, añárar doulot ibá, añára musolmanore diyé de Allah. E kuramore tui beizzoti goródde, añárar nobire golot hotá ókkol hoódde. Eé? Keéngorí tor mukottú neille suddikke sudi zalem. Eé? Suddikke sudi zalem. Tui e fudi nikaiyé de tor zubanottú. Eé? Far edde doriya no gosé de. Allar dhore. Hé kuram, aijja tuáñra beizzoti goródde. Añáráre gosái diyé noni, añára din Islam. E Kuran fori fori hodún munafik ókkolore jahannamot foóñsai dedde. Afganistanor Talebanor uzu sá asé na, bolod guru? E bolod guru. E bolod guru. Sudor haiwan. Folostinor mujahidinor halot sá asé na, alhamdulillah. Hezbollar halot sá, hoti bade halot sá. Arkanor mazé ARSA bái endar halot sá asé na, Mogore mariyóre jahannamot foóñsai didde, Kuran sina bade bazai, bazire lotki rakíyore, Allar zikir loiyore. E munafik, e munafik, Kurame ki gore sá Allar hókume? Kurame ki gore sá asé na Allar hókume? Añárar Yunus poigamboror halot sá, hone basai de yián? Allaye basai de, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Kuranor mazé hoi de, añárar poigamborore basai de Allaye masor feçottú. Tui babi sá asé na, Firawunore ki goijjé sá asé na, no moritta Bormacore ki goijjé sá. Aijja tui ei Kuramore tui ar bezziti goródde. Sudor munafik. Hás gorí mor bái ain. Beci ocánti aigiyói. Wallahi beci ocánti aigiyói. Kuramore hondilla bezziti goródde. Etolla hoitó saidde, óito fare Malaysiattú lager, añár bái ain, añár brother ókkol, Arkan zobinor hókdar ókkol, kolmala musolman ókkol, Ruáingga ókkol, inore onora hótom gorí felibolla kucíc goró. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.